See on üks mu lemmik tsitaate, on selline H.L. Mencken, USA iruhammas, kes ütleb, et igale keerulisele küsimusele on alati olemas vastus, mis on lihtne, veenev ja vale. Maailm on muutunud tohutult palju keerulisemaks. Selleks, et selles praeguses maailmas nagu edukalt toime tulla, on kaks võimalust. Üks on see, et sa usaldad eksperte, sellepärast, et sa ise kindlasti ei saa hankida endale kogu seda teavet, mis on vajalik. Sul peaks olema selleks, siis ma ei tea, mitu kõrgharidust, nagu juriidiline ja infotehnoloogiline ja meditsiiniline ja mida kõike. Ja seda mitte kellelgi ei ole. Seetõttu sa kas usaldad eksperte ja lased ekspertidel neid otsuseid teha, või siis sisened niisugusse tohutusse ebakindlusse, sellisesse kriisiolekusse ja sel hetkel hakkavad kuidagi usaldusväärsemalt kõlama hoopis lihtsad lahendused. Ja see on üks mu lemmik tsitaate, on selline H.L. Mencken, USA iruhammas, kes ütleb, et igale keerulisele küsimusele on alati olemas vastus, mis on lihtne, veenev ja vale. Ja see lihtsad veenvad valed vastused vandenõuteooriate näol või siis see, et meil on kõikidel hädadel on mingi üks põhjus, olgu see siis süvariik või immigrandid või kes iganes, tähendab. See on praegu üsna niisugune levinud maailmavaade ja seda seetõttu, et lihtsalt me ei halda kogu seda infomassi, mis meil on, selleks, et teha informeeritud otsuseid. Ma olen tegelikult teinekord suhteliselt lähedalt näinud, kus see käib. On mingi küsimus, luuakse mingi ekspertide kogu, kus tuuakse kõik parim teadmine kokku, tüübid müttavad mingi 3 kuud, valmistavad mingi 400 lehekülge pika raporti, ja siis see tuleb sealt välja, keegi vaatab, et seda 400 lehekülge pikkust asja, seda ei hakka keegi lugema, võtame mingid teised tüübid, kes teevad sellest, ütleme niimoodi 30 leheküljelise sükse kokkuvõtte, 30 leheküljeline kokkuvõte saadetakse siis edasi, siis tuleb sellest kokkuvõttest siuke väike executive summary, ütleme mingi 3-4 lehekülge, see satub siis selle otsuse tegija sekretäri lauale, kes vaatab, paneb sealt enam ühe lehekülje peale asjad kokku ja siis selle leheküljega jookseb niimoodi koridoris järele sellele mehele, kes läheb hääletama ja see mees ühe hetkel katkestab teda, ütleb, ütle nüüd jah või ei. Ja see ongi kõik. Tähendab, niimoodi ei tehta informeeritud otsuseid. Aga see on see olukord, kuhu me oleme sattunud lihtsalt seetõttu, et küsimused ise on muutunud liiga keeruliseks. Võtame kas või, ma ei tea, Eestis mingi suhteliselt lihtsa küsimus, et mida teha nüüd, ma ei tea, kuidas lahendada mingi Ida-Virumaa mingisugust koondprobleemi. Aga meil ei ole seal ühte probleemi. Meil on ökoloogiline probleem, meil on seal sotsiaalne probleem, meil on seal ajaloolise mälu probleem, eks ole, tähendab konfliktsed ajaloo narratiivid ja nii edasi. Ja meil on seal ka konkreetselt kultuuriline probleem, kus on inimesed, kellel on üks kultuuritaust ja üks emakeel ja teine kultuuritaust ja teine emakeel. Seda ei saa ajaloolise mäluga segamini ajada, seepärast, et see ajaloolise mälu puhul see joon ei lähe mööda seda sama piiri. Ja kui meil nüüd nagu tekivad mingid niisugused asjad, et ühest küljest justkui ökoloogilisest seisukohast oleks vaja kaevandused kinni panna. Aga mis me siis teeme? Siis meil on korraga kohutavalt palju töötuid, eks ole. Tähendab, need töötud on veel ka sellised, kelle puhul me võime ütelda, et nad näevad ennast nagu kultuuriliselt tõrjutuna nagu riigi seisukohast vaadates ja nii edasi. Ja sa ei saa teha niimoodi, et sa võtad ainult ühed mingisugused parameetrid või ühed kriteeriumid ja nende alusel lahendad selle probleemi. Kusjuures, kuidas sa seda ka ei lahendaks, kindlasti on keegi, kes täiesti põhjendatult ütleb, et see lahendus on vale ja pikas perspektiivis kahjulik. Rein, sa oled olnud Tallinna Ülikooli rektor. Oled probleeme lahendanud, oled inimesi laua taha kutsunud, sul on ka järgi joostud võib-olla executive summariga koridori peal ja mis iganes. Aga kas kui ütleme, öeldakse sulle, lahenda Ida-Virumaa probleem ära, sa oskaksid kuskilt pihta hakata? Oskaksid midagi teha sellega? Kaua sul aega vaja selleks oleks?
esiteks on õudselt tore, et mitte kellelgi ei tule pähe lolli mõtet ütelda mulle, et lahenda see probleem ära. Seepärast, et ma ei ole kindel, et ma saaksin sellega hakkama. Ma arvan üldse, et see on probleem, mida ei ole võimalik lahendada 1, 2, 3 aastaga. Siin peaks olema mingisugune nagu pikem arenguprogramm ja selles arenguprogrammis ei saa ka teha niimoodi, et me lähtume siin, ma ei tea, ideoloogiliselt õigetest või nii ja naasugustest lähtekohtadest ja teised peavad lihtsalt neid aktsepteerima. Mõningates oludes selline asi töötab, sellistes oludes mitte. Üks raamat, kust ma olen omandanud tohutu suure koguse elutarkust, on Luo Guanchungi romaan Kolmevalitsus. Ma olin vist 10-aastane, kui me olime kuskil Saaremaal suvitsime ühe suve ja seal majas, kus me olime, millest nagu kõik enam varsti kiiresti läbi loetud, sest seal oli selle raamatu teine köide olemas. Ja see teine köide siiamaale, see on see, millele ma tänu võlgu olen oma kogu Aasia huvi ja see kõige eest. Siiamaale mäletan, teen see teise köite lahti, vaatan, seal hakkab peale. Esimene lause on, et Pan Kung ja Fa Cheng üritasid kaua Liu Beile auku pähe rääkida, et ta lubaks neil pidusöögi ajal Liu Changi ära tappa. Kõik tagasiteed ei olnud. Aga miks mul see raamat praegu meelde tuli, oli see, et seal on üks tegelane, ajalooline isik, Zhuge Liang, kes on nende nii-öelda heade väejuht mingi aeg. Ja esiteks tähendab, nähakse tohutult vaeva selleks, et Zhuge Liang tuua tema eraku staatusest välja ja üldse panna neid vägesid juhtima ja ka kõik väga keeruline. Aga ühte vastast alistab ta vist 17 korda, sest et iga kord ta võidab ja iga kord see vastane on tema meelevallas ja tal oleks võimalik käituda nii, nagu teised sõjapealikud harilikult käituvad, et lüüa tal pea maha seal vastasel. Ja see üks asi, mis Kolmevalitsuses selgelt välja tuleb. Kui sinu poliitiline vastane on sinu meelevallas, siis sa kas tapad ära või teed temast oma sõber, aga mida mingil juhul ära teda alanda ega mõnita ega midagi muud, seepärast, et ei möödu aastatki ja olukord on vastupidine ja see maksab ennast halvasti kätte. No, aga nüüd Zhuge Liang tahtis selle, mehe nimi vist oli Meng He või midagi taolist, endale sõbraks teha, aga võt Meng He ei hakka ta sõbraks. Ja mis teeb siis Zhuge Liang, laseb ta lahti, no hea küll, kogu uus armee, eks ole, sõdime uuesti. Teeb seda 17 korda ja kui 17. korral ka on võitnud, siis jah, vist on nii, et sa oled ikka parem sõjapealik kui mina ja ma tulen sinu teenistusse ja oli pärast seda talle igatepidi lojaalne. No vot, Ida-Virumaal on vaja 17 korda võita selleks, et 17 korda võita ja uuesti asja alustada selleks, et see toimima hakkaks, sest et kujutan ette, tegelikult, eks ole, on ju noorem generatsioon Narvas, inimesed ju näevad, mis teisel pool toimub, aga sa ei saa nõuda inimestelt, et nad nagu ütleksid lahti oma vanematest ja vanavanematest ja niikuinii on praegu tõenäoliselt noorema põlvkonna vene emakeelega inimene olla Eestis väga keeruline ja seda ei tohiks teha veel keerulisemaks, kui see vajalik on, eriti nende inimeste puhul, kellest me saame aru, et nende väärtused on ju õiged. Et nad võivad mingisugustest asjadest, võib-olla nagu konkreetsetest asjadest saada ühtemoodi, teistmoodi aru. Aga kui nende väärtused on õiged, siis ei tohiks nii olla. Aga maailm on nüüd keerulisemaks. Kuidas ta siis vanasti nii keeruline ei olnud? No, esiteks, seda hallatavat informatsiooni on kohutavalt palju juurde tulnud. No, sel ajal, kui olid nagu näiteks kõikide asjade kohta mingid ühed üldkehtestatud narratiivid, mis oligi nagu see süke tõe ametlik versioon nii-öelda. Piiblis kirjas näiteks. Ja, näiteks. Niga oli olukord palju lihtsam, sest mõttes, et
võisid olla küll mingid perverdid, kes seda ei tunnistanud, aga noh, neid on võimalik, ma ei tea, põletada või risti lüüa või mida iganes, ühesõnaga nendega ühiskonda ideoloogiliselt puhastada. Aga esiteks kogu see globaliseerumisprotsess on tekitanud olukorra, et me saame ühest küljest küll nagu õppida teistest kultuuritraditsioonidest ja me saame nagu nautida seda kõike, mis on nendes teistes kultuuritraditsioonides ka loodud, et see ületab need kultuuripiirid ja nii edasi, et me võime siin Eestis istudes vaadata Jaapani filme, lugeda prantsuse kirjandust, kuulata Aafrika muusikat ja süüa tai toitu ja seda kõike öelda seda samal päeval. Et see selline nagu see infovabadus või piiride ületamine ja ka see, et info jõuab ühest kohast teiseni väga kiiresti, siis 100 aastat tagasi, kui keegi Hongkongi börsil ülemäära spekuleeris, siis see tõenäoliselt Eesti kalureid pankrotti ei ajanud, aga praegu ajab. Et see niisugune maailma ühendatus ja kõige omavaheline seotus on üks asi, info ise on ka muidugi tükk maad keerulisem, seepärast, et midagi uut ja huvitavat mõtlevad teadlased ju kogu aeg välja, eks ole, tähendab, ja see mitte ei tee, see võib teha mingisugused asjad olmeliselt lihtsamaks, aga kõik see, mis seal nii-ütelda kaane all on, see läheb kogu aeg keerulisemaks, eks ole, nõuab kogu aeg nagu suuremat teadmiste hulka. Keegi kunagi ütles, et näiteks enne sõda, kui inimesel oli gümnaasiumiharidus, siis see oli nagu umbes samasugune sotsiaalne staatus ühiskonnas või nagu andis umbes samasuguse niisuguse kompetentsi või ekspertiisi astme nagu praegu võib-olla magistrikraad. Ja see võiski nii olla, seepärast, et lihtsalt gümnaasiumi jooksul oli võimalik enam-vähem nii palju teadmisi hankida, kui selleks, et sa oleksid üle küla ikkagi kõige paremini informeeritud kuju. Aga praegu läheb see asi keerulisemaks, kusjuures tegelikult tulevad ka mingisugused uued sellised oskused, mida on tingimata vaja, nagu näiteks allikakriitika, oskus informatsiooni valida erinevatest allikatest, siis vaadata, mis on iga allika, kaasa arvatud usaldusväärse allika mingi lääts, mis pidi asjad seal kõveras on ja nii edasi, kusjuures täielikku 100% adekvaatset ja täpset informatsiooni ei tule mitte ühestki allikast, igal ühel on oma pimetähnid, kui kõige paremates allikates midagi on natukene vahel puudu.